Koṃṃool tata. Irtūr eo bōd kōraan, Irtūr Morning Star. Ejjeḷọk kōbbōl naan bwe jouj im deñḷọk. Kabuñ, kabuñ. Inaaj aikuj kabbokbok eo aṃ, jouj im kōpooj kabbokbok eo aṃ ekajoor. Inaaj riiti kein ilo rainin ej ba, Happy Father's Day, rūkaki Anthony Zacharias. Jen bar riiti juon kōttan ej ba, music, kōpooj juon aō. Ej ba, Happy Father's Day, rūkaki Anthony Zacharias. Jemaroñ ke kobrak lowaan rein kōn eḷap ainikien kabbokbok. Ilo etan youth ro, rūkaki kotak wōt kōmeañ ilo jọteen rainin. Ke enaaj pād ṃae mejmero, jabdewōt iien kōmro kōṇaan. Enaaj ilo būruōmiro kab ḷōmṇak ko amiro. Ilo aō wōj naaj ri-ṃṃan in wōnṃaanḷọk im al juon al. Ṃōttan wōt kein ilo jọteen in rainin, ajri, jouj im pād. Today is a different day. It's not birthday. So really sorry. Eṃṃan, ṃōttan kein jenaaj wōnṃaanḷọk. Al juon. Al, kōjwōj im ri-ṃṃan ro wōnṃaanḷọk im al im kōjeraaṃṃan rūkaki kein ilo jọteen in rainin. Ñe kwōjeḷā al in, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im al ippān doon ilo jọteen. Leḷọk kabbokbok ñan ri-moderator. Ekwe, kōm itok ñan kōṃṃane bata eo ñan tata. Ij kajjitōk ippān kab tikōn ro, ren kab tok jino ṃaanḷọk iien. Kajjitōk tok ippān rikaki ro, kautiej wōt. Kab tok ñan jo iṃaan. Bar ippān alen, eo kaṃṃoolol ñan youth ro, eḷaptata parent ro, kōn kiiō tok ami ñan ajri rein kein. Ekwe, inaaj kile etan baije in aō bwe en itōn kamejaḷọk naan kein im kaṃṃoolol ilo etan eo kōjparok in. Happy Father's Day, rikaki Anthony St.